Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ mehˍ ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chaw daꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw shuˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw shu haꞈ ve peun daꞈ k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o, maˍ paˍ sheˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, chaw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, shu taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, maˇ nyi gaˇ ve, nyi bawˬ ve, caˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Leuˉ leh yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ caˇ ve, shu mawˇ shu jeˬ hk'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh awˬ paˇ neˇ lo kaꞈ taˇ neˇ la, yehˬ paˇ kaꞈ taˇ laˬ tcuh k'oˆ leh, awˬ paˇ kaꞈ maˇ k'ai leh vuiˇ vuiˇ jaw hpaw-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le? Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ peu daꞈ k'ai ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 1:1 leh 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi k'o, chaw daꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ te, haiˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ, haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai. Venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw awˬ chawˇ maˇ te. Chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ k'oˆ chaw daꞈ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, yawˇ te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi pa taw yawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ceuˬ leh chaw daꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le? Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ lehˬ maˇ daꞈ. Yawˇ ceuˬ ve yawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ cuˇ leh yawˇ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ chi shu awˬ pon maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw daꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, chaw ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ chaw daꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw daꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve le k'o k'o, teˇ maˬ shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve le. Maˇ hkawˇ k'o, ကိုယ်ချင်းစာ ve empathy tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh yawˇ hk'a shuˍ hkanˍ caˇ leh yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ na g'a piˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'e le awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ piˇ g'a ve, shu k'oˆ ve oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shu yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na ve yoˬ. Yawˇ yaw gaˇ ve tiˉ maˇ yaw le. Shu hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a lehꞈ na leh shu geh teˇ geh nyi ma hk'aw lo loꞈ-e leh hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ g'a ve, shu ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh na g'a piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, naˍ taweh maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ chaw daꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ na g'a piˇ ve, shu ve chehˇ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ ve, shu heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve shu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ g'a k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, maˇ hkawˇ k'o, yawˇ taˇ ve, Laˇ huˍ awˬ hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ cawˬ law le. Honesty le, honesty tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, maˇ heˍ puiˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ heˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hoꞈ ha maˇ te puiˉ naˉ, maˇ hkawˇ k'o ဟန်ဆောင်မှုမရှိဘူး. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui shaˍ dawˆ leh hawˇ ve k'oˆ lo naˉ, kiˇ lo, kiˬ lo tsuhˇ ve laˇ, awˬ cawehꞈ tsuhˇ ve laˇ, teˇ cawehꞈ k'oˆ k'o teˇ cawehꞈ hk'a biˇ ve, teˇ kiˬ k'oˆ teˇ kiˬ hk'a biˇ ve, teˇ kiˇ lo k'o teˇ kiˇ lo hk'a biˇ ve naˉ, a ciˉ kaꞈ maˇ heˍ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ hk'awˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ faˉ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e le ve nyi ma hk'aw hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi chaw daꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw heˍ puiˉ ve le, leuˉ leh mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw htaꞈ mawˇ leh, a laˇ ceh tiˉ ve yoˬ, a laˇ ceh shawˍ laˇ ve mehˍ, yawˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬ tcuhˉ lo cawˬ ve meuˇ laˇ lo gaˬ ve naˆ tcuhˉ hk'aw lo k'ai leh haˍ piˇ teˇ caˆ ca veuꞈ ve, na nyi piˇ ve hk'aˬ ma le k'o, ngaˬ hiˉ chi liꞈ hehˆ paˍ hpu ngaˬ hiˉ chi k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hiˉ chi k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ shehˆ ha te laˇ k'oˆ piˇ ve le. Shehˆ ha te laˇ kaꞈ maˇ hpfuhˆ k'awꞈ shawˍ k'o chi, teˇ shehˆ oˇ ngaˇ meuˍ awˬ leuˉ k'ai ve pa taw, shehˆ ha te laˇ k'oˆ ve, maˇ g'a k'oˆ ve naˉ. Awˬ haiˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ leuˉ meuˇ gaˬ leh shehˆ ha ngaˇ chi piˇ laˇ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ haw laˇ ve, shehˆ ha kaꞈ maˇ hpfuhˆ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a tuˬ k'o, g'a k'o g'a ve hk'e le hk'a biˇ hk'a biˇ lawˬ taˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a laˇ ceh te laˇ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ a naˉ. Yoˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ awˬ le. Teˇ pawˆ pawehˇ tiˉ k'o cawˬ la hehˉ a laˇ ceh te laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve lehˬ maˇ cawˬ. Chi awˬ Yoˇdaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ beh ve, maˇ faˉ ve, maˇ heˍ ve, awˬ k'awehꞈ maˇ cawˬ ve hk'aw lo hteˇ lehˬ, nyi ma kehˬ ve teˇ ceuˬ chi chaw daꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ k'oˆ lehˬ, chaw daꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui geh nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, shu awˬ hk'oˆ Saˍtanˍ cawˬ ve, shu awˬ hk'oˆ nyi ma leˬ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve htaꞈ yuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ ve yawˇ ve caˇ tuˬ yawˇ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ meuꞈ ve, a shu kaꞈ meuꞈ ve, shu meuꞈ chehˇ ve pa taw shu caˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo shu hk'oˆ Saˍtanˍ hk'a biˇ teh leh piˇ g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. K'o Daˍviˆ chi jawˇmawˇ hpehꞈ la hk'aˇ cawˬ ve pa taw, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇnaˍtanˍ chi Daˍviˆ htaꞈ haꞈ leh awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve meuˆ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ ve aˉ htaw teˇ hpaˍ piˇ ve, yawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon leh awˬ pa pawˆ yawˇ maˇ chehˇ leh Daˍviˆ paˉ lo yawˇ chehˇ ve k'oˆ ve nyi ma Yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ hk'oˆ nyi ma leˬ ve, nyi ma daꞈ ve, nyi ma kehˬ ve, awˬ chawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve nyi ma chi hk'e k'oˆ ve chaw naˬ taweh maˇ cawˬ. Chaw daꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma chi hk'e ve maˇ cawˬ le. Chaw daꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, chi hk'e le ve nyi ma, Saˍtanˍ k'oˆ ve nyi ma, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh shu awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve nyi ma, nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, chi teˇ maˬ lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ te aˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ luˬ tuˬ te aˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ hk'aiˉ pehꞈ te pehꞈ aˉ laˇ ve leh, ngaˬ hui kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te luˬ leh te shoꞈ shaꞈ aˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ca leuˇ maˇ g'a le. Ca leuˇ maˇ g'a. Ca leuˇ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ chi a, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ kaꞈ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, forgive and forget k'oˆ ve, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ te laˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ leuˉ baˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi chaw daꞈ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a law le. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ pawˆ htaˇ ceh yawˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te ve pa taw leh yawˇ a shu hpeh leh awˬ hk'a leh, yawˇ htaꞈ miˬ k'oˍ teˇ maˬ duˇ leh miˬ k'oˍ hk'aw keu laˇ ve shehˇ shehˇ shiˍ miˬ k'oˍ le. Oˇ chaw k'awꞈ peˍ hk'a gaˬ liꞈ shehˇ shiˍ g'aˆ hpiˇ a leh oˉ k'oˍ ceh tawˆ a laˇ ve, chi hk'e yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve, yawˇ awˬ hk'oˆ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ k'ai g'aꞈ laˬ g'aꞈ k'ai g'aꞈ laˬ te laˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, k'o yawˇ htaꞈ hpeh teꞈ a leh maˇ heˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh laiˉ ceuˬ ve ciˍ yaꞈ laˇ ve fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ maˇ leuˇ g'a k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a kaꞈ maˇ leuˇ g'a tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo ve Doctor Nelson Mandela yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ hui ngaˬ te aˉ laˇ ve, ngaˬ leuˆ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, leuˆ kaꞈ leuˆ baˬ ve venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, 27 hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te suhˉ taˆ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, leuˆ kaꞈ nawˬ hui te laˇ ve htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ ve yoˬ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Nobel Peace Prize k'oˆ ve le, ငြိမ်းချမ်းရေး laꞈ shawˍ kaꞈ yawˇ g'a taˍ ve teˇ hk'awꞈ le. K'o, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw awˬ hk'aw leh chaw ceuˬ teˇ hpaˍ te maˇ g'a k'oˆ yehˬ. Chaw daꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te g'a ve, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi le, ceuˬ ve chaw te maˇ g'a, daꞈ ve chaw ceh tiˉ te g'a ve pa taw, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ chi awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ chaw, shu htaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve yoˬ le. Nawˬ shiˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ, yawˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ yawˆ yan piˇ ve, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ te g'a ve htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a yeunˇ piˇ ve, shu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ ca shoꞈ shaꞈ. Awˬ htaꞈ hk'oˆ ceh nyi leh kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ cheˆ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ teˇ ceuˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ piˇ ve, shawˍ piˇ ve, yeunˇ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve teˇ ceuˬ, chaw daꞈ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Chaw ceuˬ te maˇ g'a. Chaw ceuˬ k'o aˬ htoꞈ ma le, shawˍ piˇ yeunˇ piˇ ve te maˇ g'a. Eˍ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ la ve, nawˬ g'aˇ ngaˬ g'aˇ, nawˬ g'aˇ k'o ngaˬ sho-eˇ ve yoˬ, ngaˬ g'aˇ k'o nawˬ sho-eˇ ve yoˬ k'oˆ leh eˍ daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve chaw, chaw daꞈ, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ te ve kanˉ hpehꞈ htawˇ, na g'a piˇ leh shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh yawˆ yan piˇ ve k'oˆ ve chi, chaw daꞈ ceh tiˉ te g'a ve pa taw, chi ve lehˬ chaw haꞈ lo diˬ jaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ tcuh ve kanˉ htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo 5000 g'a paˍ lehˬ, 5000 g'a tuˬ te leh, 2000 g'a paˍ htawˇ 2000 g'a tuˬ te ve, chi hk'e 5000 g'a paˍ 5000 g'a tuˬ te leh, 2000 g'a paˍ 2000 g'a tuˬ te ve awˬ ceˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ htaꞈ tcuh haˉ piˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve, maˇ hkawˇ k'o တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု တာဝန်ကျေမှု, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a biˇ te biˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yonˍ leh tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te g'a k'o, chi ve awˬ chaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ maˇ k'oˆ le, chaw daꞈ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, awˬ bon shiˍ puiˉ ve, chi yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ chi hk'e hpehꞈ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ a laˇ htaˇ, paw sha laˇ htaˇ, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ naˆ taˆ la taˍ ve go hk'ehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ leh, yawˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ga piˇ te piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ leuˇ puiˉ ve law. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui TikTok awˬ hk'aw lo nyi ve hehˆ paˍ ve awˬ ha ehˉ suhˉ suhˉ sehˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ oˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui htaꞈ ga piˇ te piˇ aˉ ve aꞈ pa taw, yawˇ hui chaw awˬ meh bvuhˬ leh cawˬ la leh paw sha la ve naˇ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ te piˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon g'aꞈ leuˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh luˬ k'ai sho k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Yaˇ pa taw awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te g'a. Ceuˬ ve chaw ngaˬ ceuˬ leh ngaˬ puiˉ leh ngaˬ shiˍ leh ngaˬ te g'a ve teˇ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw daꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ maˇ ga laˇ k'o, yawˇ ve awˬ bon maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ leuˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, shiˍ puiˉ ve teˇ maˇ heˆ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ sheˍ, awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw daꞈ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ tehˉ te lehˬ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw k'oˆ ve chaw, chaw daꞈ, chaw ceuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ chaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu htaꞈ na g'a piˇ leh, shu htaꞈ shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo စေတနာ cawˬ ve, yawˇ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, yawˇ shu htaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ g'a ve, yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve leh, shu ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh shiˍ puiˉ ve, chi hk'e le ve nyi ma taꞈ hk'aˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw daꞈ hpehꞈ leh hk'aw gaˬ kaꞈ shu haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ha ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le. Chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ, chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi le teˇ yanˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ceuˬ aꞈ kehˉ chaw daꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'e le daꞈ ve nyi suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, teˇ to teˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ ma hk'a peu-eˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e leh g'a te laˬ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, chehˇ ha tcuh laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi piˇ laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ kehˉ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve chaw, chaw daꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, chehˇ ha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve uiˍ la mvuh la ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma ve awˬ kaˍ lo chaw maˇ chaweh chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a chehˇ ve htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˬ gawˬ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'awˇ-e lawehꞈ te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ leh, yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw haw jaˇ ve ngaˬ maˇ kawˆ, naˆ hoꞈ jaˇ ve htawˇ maˇ kawˆ. Ngaˬ htaꞈ meuˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'o maˇ kawˆ. Hk'aw moˍ ve law k'o, naˬ jaˇ ve maˇ dawˇ haˍ bon chi mvuh chehˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ. Maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ hk'aw hk'a gaˬ yawˇ laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ hk'a gaˬ shehˍ k'ai ve Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw yoˬ, yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai laˇ ve yawˇ bon chi mvuh chehˇ ve, dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve